Allah'ım sen bizi adaletsiz insanlardan koru. Hakkımızı aradığımız zaman bizi suçlayanlardan, gerçekten hak ettiğimiz bir şeyde bize hakkımızı vermeyen ve iyi olduğumuzda iyiliğimizi bile hazmedemeyen insanlardan ne olursun uzaklaştır bizi. Onlarla aynı sofrada oturmayı, onlarla o sofrada yemek yemeyi, çay içmeyi bize nasip etme. Ya Rabbi, en iyisini bilen sensin. Yüzümüze bakarak gülüp arkamızı döndüğümüz zaman sırtımızdan vurmak isteyen kim varsa ne olursun fırsat verme, uzaklaştır. Ve kim bizim hakkımızı çalıp günahımıza girip kim bizim ahımızı aldıysa öyle bir terazide tartılsın ki o ahlarımızın hepsi teker teker çıksın Allah'ım.